RVA Falam ṭong in Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh ih zaangfah lainatnak cu nan parah um ringring hram seh. January ni 24, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Samuel ukhnihnak tumpi 1, a fate 1 ihsin 4, 11 ihsin 12 tiang le 17, 19, 23 ihsin 27 tiang a si. Kan Saam hlabu cu a tumpi 79, 2, 3, 5 ihsin 7 tiang. Kan Gospel cu Marko tumpi 3, a fate 20 ihsin 21 tiang a si. Cule Jesuh cu inn ah a tlung. A hmaisa vek thotho in mi tam ngaingai an ra ih Jesuh le a dungthluntu pawl cu rawl ei caan hman an nei lo. Cuih thu cu a sungte pawl in an theih tikah Jesuh cu a aa zo tiah mi in an ti fawn ruangah amah kilkhawi dingin an feh. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sung ihsin thazaang laktlang ding ka duhmi cu a ṭulmi lawngah kan caan kan cemter ding tiin vun ruat khawm tlang sehla, u le nau pawl, nitin ih caan ṭha kan neihmi pawl hi ṭhathnemnak ah maw kan hmang tam sawn, a ṭul lem lomi ah caan kan hmang tam sawn ti hi kan cek awk a ṭul. Kan Bawipa Jesuh le a thluntu pawl cu Thuthang ṭha an phuannak ah rawl ei caan hman an nei lo ti si. Aw, Bawipa Jesuh cu a aa zo, an ti. Thil ṭha tuah ruangih rawl ei caan hman nei lo cu a sunglawi tukmi a si. Hmansehla thil ṭha lo tuah ruangih rawl ei caan nei lo kan si ahcun riahsiat za ngaingai a si. Leitlun kan nun sungah caan ṭha kan neih lai ah thil ṭha tuah ding hi in forh ringring a si. Zing kan tho, ziang kan tuah, sun ah ziangmi hna kan ṭuan, zan lamah ṭhatnak tuahmi ka nei maw? Zan ih caan ah thil ṭhami lawng kan ruat maw? Ti hi ruat a ṭulmi a si. Tuihsun ah thil ṭha tuahmi kan nei lo asile, thaisun cu thil ṭha pakhat tal ka tuah hrimhrim ding timi ruahnak kan nei a ṭul. Tuihsun ah thil ṭha lo kan tuah ngah pang asile, thaisun cu thil ṭha lo ka tuah lo ding timi kan tiamcia a ṭul. Nitin kan nunnak in ṭhatnak lam in fehpi maw? Asilole siatnak lam sawn ah ke kan kar rero maw? Ṭhatnak a tuahtu pawl cu thil ṭha an ngah ding ih, ṭhat lonak a tuahtu pawl cu thil ṭha lo kan ngah ding a si. U le nau pawl, leitlun ah nuam zetin thinlung hnangam tein um kan duh cio. Nunnuam ih um cu thil ṭha a si ko. Nunnuam na duh ngaingai asile, thil le ri tampi nei ding zuam ciamco duh hlah. Na neihmi parah diriam in um zuam aw. Kan nunnak ah kan neihsunmi thil le ri ah diriam in kan um a si ahcun, mifarah kan si khalle siangpahrang hnakin kan nuam thei sawn ding a si. Kan neihmi ah diriam in kan um thei lo a si ahcun, siangpahrang na si khalle nitin in na farah ringring thotho ding. Curuangah caan ṭha kan neihmi pawl hi thil ṭha tuah in kan cemter ringring a ṭul a si. Kannih cu nunnuam deuh in nung thei dingin ziang kan tuah? Kan inn a fate deuh asile kau deuh in kan tuah, mawṭaw kan nei le kan nuam deuh ding. Fale pawl ramdang an feh ih paisa in kuat asile kan nuam deuh ding. A phunphun in kan ruat. Nunnuamnak le hnangamnak taktak cu Pathian thu lawngah a um a si. Pathian thu cu ziang a si? Tuah dingmi le tuah lo dingmi a um. Tuah lo dingmi kan tuah le sualnak a si vekin tuah dingmi pawl kan tuah lo khalle sualnak a si. Sualnak ih a rah suahmi cu ziang a si tile mitthli tlaknak, riahsiatnak, thinbannak, thinpitnak, harnak a phunphun a ra thleng ding a si. Ṭhatlonak a tuahtu ih thinlung ahcun hnangamnak timi a um lo. Tahṭhimnak ah midang ta paisa kan fir asile in thei pang pei maw timi thinbangnak kha na co a si. Paisa na firmi an lo thei lo ko nain na thinlung a nuam thei cuang lo. In thei leh pang pei maw timi donharnak kha nangin na thei ringring a si. Thil ṭha tuah in na tikcu caan na cemter a si ahcun hnangamnak, lungawinak na hnenah a thleng a si. Ṭhatnak kan tuah ahcun midang ih thei lo ding kan phang. Thil ṭha lo kan tuah ahcun midang nih thei ding kan phang. Curuangah caan ṭha kan neihmi tinah hin thil ṭha tuah kan tum sawn pei uh. Mithianghlim Paul nih cun ziangtin a sim tile, Filipi tumpi 1 a fate 20 sungah, "Ka duh bikmi le ka hngakhlap zetmi cu ṭuanvo ka neihmi hi tuah suak hram ningla, cule ziangtik caan khalah le a hleice in atu fang hrimhrim ah hin ralṭhatnak thawn khat tahratin ka nun ah siseh, ka thih ah siseh, ka thinlung ka taksa zate thawn Khrih hi upat hmaingalnak pe thei ningla," ti hi a si, tiah a sim. U le nau pawl, tui caan kan neihmi hi caan ṭha bik a si. Mithianghlim Paul nih ziangtin a sim bet? Efesa tumpi 5 a fate 16 ihsin 17, "Caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh. Ziangahtile kan san hi san sia a si. Mi aa si hlah uh. Bawipa in tuahter a lo duhmi kha hawl tum sawn uh," ti hi a si. Mithianghlim Paul cu Bawipa ih tuahter a duhmi kha a tuah, curuangah ziangtin a sim bet? Korin kuat hnihnak a tumpi 11 a fate 17 sungah, "Hnaṭuan khung cat loin a um ih vei tampi ihnak caan nei loin ka um, rilrawng le tihal in ka um, vei tampi beunak nei lo, ei ding rawl khopkham nei lo le hnipuan nei loin ka um," ti hi a si. Bawipa duhmi kan tuah kan ṭuannak ah rawl ei caan nei lo le hnipuan hruk ding nei lo caan, beunak khal nei loin um hmansehla a poinak a um lo a si. Midang pawl nih mi aa khal in ti sehla a poi cuang lo. Curuangah atu ih thok ihsin leilung tlun nunnak caan nan neih sung hmuahhmuah ah midang duhnak si loin Pathian duhnak in lo uk seh, tiah Piter kuat khat a tumpi 4 a fate 2 sungah kan hmu. Duhdawtmi u le nau pawl, Pathian duhnak tuah ahcun midang nih mi aa in ti khalle a poi lo rengreng. Caan ṭha kan neih lai caan te ah Bawipa duhnak tuah theitu kan si cio theinak ding thluasuah thar in lo pe cio hai hram seh. Amen.